Sakubona King Zuzu, khuluma nomlandzeli wakho la. Ngibongeni ngiseMpumalanga eNalspruit. King Zuzu, nginenkinga mani nami la, nginokubona labanye bafethu bancedeka kule hlelo lakho. Inkinga yami la King Zuzu, nginokushaya indlu apho, and leyo ngishayisa sikona ngize ngisole ukuthi either ngithakathiwe, ngingazi ukuthi ngithakathwe ngibani, or imizwa yami iphakeme kakhulu, ihaye ngalenye indlela emangalisayo, ngoba nginokuthi ngiyayekela ngizoyimanyana kwesikhashana, ngime noma liviki nje. Ngale kweliviki ngelanga ngiyashaya ama-5 round ngendlu apho. Lokhu ngivisa buhlungu King Zuzu ukuthi ngikhuluma nawe nje ngingibabela ekhaya, nginebantwana, umfati ukhona endlini, naye kuye ngiyaya, ngingaba sengiya agcina complain athi hhayi yena sewudziniwe. Ngingadi ukuthi ngithakathiwe King Zuzu, noma imizwa yami ihayi kakhulu. Bengicela mani King Zuzu ukuthi ngincedeke nami kuloku matima ngibukane nabo, ngoba hhayi kona ngiyabona ukuthi empeleni kuyangilimata, ngoba lenye ilanga ngigcine ngive amaphidi nami sekabuhlungu. Manje angazi ngingakunceda kanjani King Zuzu kulo le hlelo lakho, uma ungaba nayo indlela yokunginceda, ngoba nangithi ngiyabuka la ngikhona khona nawe nala ukhona khona sisekudeni kakhulu. Uma ungaba nayo indlela ukuthi noma ungakakhoni ukufika eMpumalanga ngincedeke, bengicela ungincede mani King Zuzu, ngitholele usizo, ngigcine ngincedekile nami kuyo leli hlelo lakho. Ukuncedeka kwami kungaba intokozo.